Suasana masjid malam hari, sunyi dan agak gelap. Malam itu Pak Roni lagi bersihin masjid sendirian. Pak Roni jalan pelan sambil nyapu. Tiba-tiba ada suara dari pojokan. Hah? Astagfirullah. Jin ya? Pak Roni lari kecil ke arah suara dengan senter. Pak Roni nekat, dia cari sumber suara itu. Di pojok ternyata skor kambing lagi makan sajadah. Astaga, kambing, kamu ngapain sih di sini? Wajah kambing udah kayak nggak bersalah. Dan sejak hari itu, kambing itu jadi jamaah tetap tiap malam Jumat.